Ơ tơmai tơyŏng met wa kiăng khăp. Jing hrơi anai, hrơi Khua tal 23. Tơlơi mơak klă pơmơ̆ng brơi tui ơi Luka yang ư ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mă mơ̆ng Luka 14, glông 25 truh 33, ta pơmơ̆ng hrŏm. Hmâo khul mơnuih lu lin nao hrŏm tŏm Yêsu Khua. Ñu ngă glaĭ hăng laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi pô rai tŏm Kâo, samơ̆ ƀu hil ôh kơ amĭ, ama, ană, adơi bơnai ñu, adơi ayŏng ñu, mă ñu tŏm tơlơi hơdip ñu pô dơ̆ng, pô anŭn ƀu dưi jing pô tiŏ tui Kâo ôh. Pă hlơi ƀu glăm kơyâo bơrơkal ñu pô hăng lĕ tui lŏn Kâo, ñu ƀu dưi jing pô tui Kâo ôh. Biă yơh, hlơi amăng ƀing gih kiăng kơ pơdrŏng sang glông, samơ̆ ƀu dưi dŏ đah mơ̆ hiam lăng kâo dŭm nao ñu amra pơrơngiă hăng ñu hmâo djŏp tơlơi truh pơ hrơi giŏng. Huĭ dah lĕ mơ̆n atur ñu ƀu dưi pơgiŏng tah. Ƀuh pơ anŭn abih bang mơnuih amra djik kơ ñu. Hăng lĕ sơkơi anŭn pơdrŏng sang thâo pơphun samơ̆ ƀu dưi pơdrŏng ôh. Ƀôdah pơtao hlơi či nao blah ngă kơ pơtao pơkŏn, samơ̆ ñu ƀu dưi ruai črông sai lăng 10.000 čô tơhan dưi blah ngă hăng 20.000 čô tơhan rai pơ ñu. Tơdah ñu ƀu dưi lŏm pơtao anŭn dŏ ataih, ăt ñu pơđar lĕ pơala nao pơhiam. Tui anŭn mơ̆n, plă hlơi amăng ƀing gih ƀu lui hĭ abih gơnam tam ñu, pô anŭn ƀu jing pô tui Kâo ôh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi ayŏng met wa kiăng khăp. Jing hrơi anai, Khua mơ̆ng tơčrăn Luka anai, ñu mơ̆ lĕ kơ ta, pơtăn kơ ta djŏp tơlơi mơak yâo anai. Hrơi Yêsu Khua ñu nao pơ Yêrusalem, ñu nao lu mơnuih pô tiŏ tui ñu. Tơdah ñu kiăng kơ Yêsu Khua pơmơ̆ tơlơi mơak, tơlơi klă, bruă hiam kơ ƀing ană mơnuih. Tơdah ană mơnuih ta ƀu tiŏ tui Yêsu Khua, prŏng đơi kơ dreh kơtăk, dreh asar, ngă bruă kơnuă. Khua Yang Adai ñu brơi laih sa čô ană ñu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai, kiăng kơ pơtlaih tơlơi soh sat ană mơnuih ta, tơdah čih djai kơyâo bơrơkal, djai kơ ruă tơnap. Anŭn ta pơtrŭn wơ̆t drơi pô ta, kiăng kơ tiŏ tui Yêsu Khua, ta đah ta mơ̆ hơdip mơ̆ bơngač mơ̆ rơđah. Ta ƀu glăm kơyâo bơrơkal tui Yêsu Khua, ta drŏk jơlan mơ̆ kơnăm mơmŏt yơh. Anŭn kâo abih bang ană mơnuih ƀing ta, adơi ayŏng ƀing ta, ta tiŏ tui wơ̆t Yêsu Khua đah mơ̆ pơmơ̆ brơi djŏp kơ ƀing ƀôn lan tơlơi klă bruă mơak Yêsu Khua ñu pơtô pơtăn ƀing ta anŭn yơh, ñu yôm phăn biă. Yêsu Khua ñu brơi kơ ta ană hiam ană klă, ñu kiăng kơ ta ngă bruă ča bruă čot. Bơni Khua Yang, bơni kơ abih bang.